E kolaborashon stratégiko aki ta yuda nos muchanan, nan ta haña mihó guia, nan ta on top of it, dus nan ta bai e kaminda ku nan ta mira kon ta wòrdu trahá den e restaurant, e kushina di restaurant, e kushina di hotel. Anto nan ta haña un bon guia, anto un garantisá pa nan por kaba nan estudio. Fuera di esei, e parti mas importante ta nan ta wòrdu motivá. Dus e ta un aporte na nan desaroyo. Bo sa, e ta depende dje mucha naturalmente, no? Bo ta traha ku ku studiante, ya depende kuantu tempu nan mes ke hinka den, kon motivá nan ta. Nos trabou komo komo edukador ta pa motivá nan, duna nan un bon guia, trese un kos manera kolaborashon asina ki nan pa nan por ta eksitoso mañan ora nan kaba nan estudio. E ta un cherry on top of the cake, laga nos pone asina. Dus ojalá bin mas di tipo di kolaborashonnan asina kinan pasobra no ta e parti kulinario so EPB ta ofresé studiantenan. Tin otro onderdelennan tambe, otro tipo di enseñansa tambe ku nan ta ofresé studiantenan.